as he makes his way in front of the grandstand. Number 617, Mynydd Cymreig Jinx. And then bin yr ail in second we have 614, and this is Martin Grist with Windmill Tone. Enwediadau'r safle heddiw in third 613, Kerry Fell with Popsters Guest Star. Bedweddau'r safle in fourth 610, Christine Clegg with Newgate Persuasion. And they met in fifth 619, Declan O'Shaughnessy with Blackwen Superstition. And in sixth 621, Stacey Rogers with Crosslyn Encanto. Felly, llongyfarchiadau mawr i'r enllwyr yn y dosbarth ar gyfer ebolion dyflwydd oed. A dosbarth nesaf yn yr adran hon fydd dosbarth 56, y dosbarth ar gyfer ebolesi ac adrych dyflwydd. Mae'n prysuro o gwmpas y cylch fan hyn yn y sioe fawr ar y fore di Mawrth, ac yn ni'n edrych ar y Merlod Cymreig Tape Cob, yr ebolion dyflwydd oed yr adran ec. Yn ni'n gweld yn y llwyd yn beirniadu Mr Brian Foster o Sir Fynwy, wrthi yn pwyso a mesur Beth. Odi. Mae fe'n beirniad brofiadol iawn, ond mae'n bwysig cael un iawn pan chi'n y cylch yma. A dy fam yn stiwardio yn yr adran yma? Ia, hi yw prif stiward yr adran ec. O'r het i ffwrdd? Felly mae'n hapus a'i benderfyniad. Odi, mae wedi cadw Cales Hijinks gyda'r Richard Pittman yn ei ddangos ar ran Menai, brydfa Menai, yn y lle cyntaf. Gan Cales Rolex allan o Cales Delight. Fi'n siŵr fyddan nhw'n delighted. A wedyn yn ail, mae gyda ni Windmill Tom yn eiddo i Martin Grist, yn cael ei ddangos gan Rhys Freeman, ac yn drydydd mae Popsters Star Guest yn cael ei ddangos gan Johan Jones Evans fyna. Ac o ti'n gweld pam bod wedi mynd a rhoi'r wobr gyntaf yn ni? Ond mae fe'n boni mor pert. Mae'n real, mae digon o gryfder gyda fe, ond mae fe mor bert. Fi di hoffi'r cwd bach yma trwy'r flwyddyn yn gwir. Pen mor bert yno fe. Ti'n dechrau gweld yn yr oedran yma, wyt ti datblygiad y siap, datblygiad... Yn sicr, oedd e'n gowti neis llynedd, oedd e'n dod i'r llynedd yma, ac oedd e'n edrych yn neis. A wedyn Lenny, mae fe wedi dechrau dod mewn i hynna, fi'n caru Lenny. A ti'n cymysgu tipyn gyda pobl sy'n dangos, achos ti'n aros ar y maes yn ystod yr wythnos? Odw, fi'n joio lan ar Horse Hill yna. Ni'n parco reit wrth y ffrynt, fel fi'n gweld pawb. A dyma ni Celes Hijinks yn mynd ar wobr gynta o brydfa Menai, ac yn amlwg wrth i fod yn dangos i hun fan hyn yn y prif gylch. Llon gyfarchedau mowr iawn iddyn nhw. This is Martin Grist with Windmill Tone. Enwediadau'r safle heddiw in third 613, Kerry Fell with Popsters Guest Star.
Yng nghanol y prif gylch mae cartre yr adran A heddi, y Merlod Mynydd Cymreig, a'r ebolesi ar adfyrch dyflwydd oed sy'n cael ei beirniadu. A'r hydian yn beirniadu Odi. y gystadleuaeth yma, a'r adran medrwr dydd. Ar hyn o bryd mae wedi dewis Friarly Fendi yn y safle gyntaf gyda Ann Jones. Ni newydd weld Brydfa Mennau yn ennill yn yr adran ec. A ni wedi gweld chwaer Ann Sian yn ennill yn yr adran A bore yma. Felly mae'n neis bod Ann yn cael ei chyfle nawr. Gyda un mae hi wedi bridio gan Friarly Sensation allan o Friarly Height of Fashion. A mae wych i weld pa mae stori deuluol yn datblygu. Odi, mae fe. Ti wedi cael lot yna, dy ti a dy chwaer a dy fam yn rhan o'r byd. Peth. Ddim cystal a beth mae'r ein yn ei bore yma. A wedyn mae Lowry Reid wedyn yn dangos Top Bank Free Gift yn yr ail. Ar ran Lois Morgan, ei merch fachu. O, ceffil i merch. Ia. Lois ddim cweit digon hyn i ddangos eto. Beth yw oedran Lois? Cedi, felly bod i ddyflwydd falle. O, reit. Digon teg. Dim cweit yn barod. Beth yw'r oedran ti fod i ddangos yn y prif gylch? Fi'n credu mai 12 yw e. Ond fi'n mynd hollol siŵr y gwir. Fi'n credu 12 a 14 ar gyfer y meirch, fi'n credu. Ond, ia, fi'n mynd hollol siŵr. Ti'n cofio pan nes ti ddangos am y tro cynta? Odw. Nes i feddwl. Mae'r het i ffwrdd. A na ni, Friarly Fendi sydd wedi chael ei gyda Anda a Top Bank. Free Gift yn ail. O, ti'n gweld, mae'n golygu cyment yn dweud. Odi, a mae di ennill dipyn dros y blynydde, ac eto mae dal i edrych mor falch yn dweud. A le mae'r frydfa? Ddim yn bell o Llambed. O, fydd Rob Jones yn hapus te. Fi eisiau fod. A'r Hydian Davies o frydfa Bryn Gwenlli yng Ngheredigion. Wedi bod yn beirniadu, yn byw ym Mhontarfynach, yn gweithio yn y Llyfrgell Genedlaethol, ond i liged ar y ceffylau heddi. A dyma ni, Friarly Fendi ar wobr gynta. Pert. Lliw pert. Lyflu. Mae'n matcho gyda'r enillwyr ni wedi gweld yn gynt fyd. Ti'n gweld patrwm yn datblygu? Fi'n credu. We have results for you in Class 12 in the Welsh Mountain Ponies in the 2-year-old filly Eboles. Wel, mae'n fore bendigedig i Ann Jones fan hyn sydd yn dangos Friarly Fendi. Friarly Fendi yn mynd ar wobr gynta yn nosbarth yr ebolesi'r adfyrch dyflwydd oed gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. A di dod ar ffans, David. Second prize going to exhibit 114, and that's Welsh Mountain with Top Bank Free Gift. Third prize this morning goes to exhibit 123, and that's Olivia Thomas with Horse Mine Royal Jubilee. Fourth prize this morning goes to exhibit 116, and that's Carol Oldfield with Carol My Special Gift. Fifth prize going to exhibit 125, and that's Scott Woolley with Sangreek Scarlet Ribbons. Faint o gyffyle sydd â chi Sixth i prize gyd this yn y morning bryd? going to exhibit 117, Credu and that's ryw Will 20, Perrins with 50 falle. Rhwng o ti a Marged y Mar. Ie, rhwng y ddwy o ni. Chi'n cydweithio lot? Odyn, a ni swapo drosodd lot fyd. Yma ffordd. Fel weithiau ni'n meddwl, fydd hwn yn siwto y llall yn well, felly ni'n swapo fel la. Mae rhai sy'n benodol rhai fi a rhai sy'n benodol rhai Marged, a wedyn mae rhai sy'n berchen ar ein dau. Yn gallu mynd o un i'r llall, efe? Ie. Beth siwto chi fel cymeriadau?
i'r raddau, neu be ni moyn neud ar y pryd. Enghraifft, nes i fridio cobyn oedd y meddwl yn siwtio fi, ac wedyn digwydd bod mae wedi mynd yn eitha tal ac yn edrych yn eitha sporty, a falle yn siwtio beth mae margen fo'n neud yn well, felly mae hi wedi gael e. Wel, Ann Jones o Frydfa Menna i chi yn cael bore a hanner. Sut mae'n teimlo? Nid yn unig i ennill, ond i'n redeg o gwmpas y cylch. Dwi'n gwybod hynna. Dwi'n gwybod sut mae rhywun yn cael yr egni pan mae'r amser yn dod. Oedd o ddim wedi cael ei drefnu ymlaen llaw. Nawr, chi wedi cael tipyn o lwyddiant gyda'r ceffyl bach yma. Llwch chi sôn ychydig amdani? Mae wedi gwneud yn dda, ysfyddyn o Boles fach ni. Mae'n ddyfrwydd oed wan. Wel, Lenny wan, mi gath i'r bencampwriaeth yn Llambed, yn Sioe fe'r Llambed, so ond ni'n proud iawn o hynny. Thomas yn dangos i'r diwrnod hwnnw, ond mam yn cymryd ar y wenau heddi a ddangos i Thomas sut i wneud pethau. Allan efo'r section C fyna, mae Richard yn hyn, so o'n i bai bod mam yn neud y job. Oedd pawb wrthi, real family affair heddi, efe. Chi wedi cael llwyddiant, cryn dipyn o lwyddiant yn barod bore yma, a gobeithio fydd hynny yn parhau. Pob lwc yn y pencampwriaeth. Diolch yn fawr iawn. Dim problem, mwynhau pob eiliad. Diolch, Ann.